Tere tulemast tagasi 28. Tekiti osasse. Et kes siis mäletab või noh Motion Close to nii. Et kes jälgisid seda videot. Mulle meeldib siia panna Evil Face. Nii. Ja kuskil siin ma nägin oili. Et ma otsin nagu siit ja samal ajal ka kaardi pealt. Et aga magame ära ja siis on äkki natuke kergem. Kui nii teeb 10 000 tämmi. Kettas sajab. Nii. Et wow. Fuck, see on katuselt. Nii. Et kuskil siin ma nägin oili. See on... siin vist. Ei. Kuskil siin nagu mitte väga lähedal. Aga nüüd normaalselt lähedal. Oli oili ja ma jälgin praegu kaarti rohkem. Oota. Ai, siin ma käisin, seda mäletan. Oil. Nagu just siis lõpupoole, kui ma sellega ringi lasin. Ja mul ei ole nooli. Kaugel see on 100. Siin! Näe. Oda. Wow, ja nüüd land generate. Nii. Fucking loud jälle sitte täis. Jälle on õhtul midagi teha. Mitte see, vaid... nii. Nii. Paneme ero... fuck, juba roheline on. Ja paneme siniseks. Tule tagasi, nii. Meie nagu... nii. Ja nüüd kruisime tagasi koju. Ei olegi nii kaugel. Point on selles, et ma tahan arendada need engineid. Wow. Need engineid aretada nendeks. Combustion engineiteks kuidagi väga kaua mainis. Oi, issand, ja ma näen, kuidas MSN ja Skype kõik logivad sisse. Ma ei tea, loodan parimat, et mingi vend ei hakka rääkima. Nagu Joosepi videos, lihtsalt mingi vend hakkas MSN-is rääkima. Päris hea. Tegelikult ma sain siis teada, et tal oli MSN. Nii. See on nagu liiga OP. Minu meelest. Et okei, ma siis näitan ka, et mida ma teha plaanin. Pump. Vaat meil on vaja just seda. Mining pipe. Me läheb kahte vaja. Oot, aga kumb? Seda minu teada. Mining well. Kumba? Hmm.
Ma tšekin enda creative maailma. Oo, mul... Oo, ma näitan teile ka, mida ma tahan teha. Aga vaata seda süsteem siin. Et põhimõtteliselt... Siia panen ühe blaze roadi. Ja siis nagu teed nii palju, et siia tuleks üks blaze road. Ja siis kõik need blaze roadid tulevad siia. Ja siis lähevad ümber blaze powderiteks. Need saadavad siia. Ja siis tuleb rohkem blaze roader. Ja siis kui sul on nii palju siin sees, siis see uputab üle ja saadab kõik need siia chesti. Ja nüüd ma näitan, kui kiiresti tuleb üks dark matter. Mul ei tule isegi diablokid nii kiiresti. Niukeste veivid nagu tulevad ja dark matter käes. Et jah, niukse heitame varsti. Aga ma osadest asjadest sain esimest korda teada, näiteks mingi laavas sel, nagu see ei see veel. Generaatoreid teanud MFU, MFSU, A2, nii et jah, oota, kas on midagi veel, mida ma ei võtta siin. Ei ole. Ma ei tea, mis puhul. Aa, see on see... Wow, ma ei tea, ma arvan, et võime küll siin ära näidata. Aa, fucking... Aa. World generation. Nii. Boom. See on jumal. See võib selle jälle maha võtma ja... Steam Engine, anna mulle... Anna vahetegelt ei ole, kui palju ma annan. Anna mulle paar stäkki kooli. Ja siis anna mulle... Leverit. Kaks stäkki. Nii et... Ja anna mulle mingi suvaline blokk. Õh, ma ei näe nüüd. Pane nüüd sinna. Oh, mis siin veel juhtus? Nii. Tahan siia niukest asja teha. Mehit on nii valesti praegu. Õige. No, mine nüüd ära pole. Nii. Nüüd peaks olema selline, kui ma panen selle sinna. Selle siia, teen veel natuke ruumi. Wow! Kas hakkab siis seda õli pumpama? Waterproof pipe. Holy shit, siis see hakkab siit välja valguma või? Ma kardan. Oda. Nii. Ja mida see teine teeb? Seda aasele saa niimoodi powerida või? Oda. Mis see nüüd ütleb? Oda, mis mõttes tuleb läbi ju? Mitte sinna. Sinna. Et kas see... Ei... Et see. Oota, see saadabki nüüd siia, jah? Okei. Tegid teil peeni. Peaks ma olen backupi tegema mingi aegerle. Aga teeme selle kuori siis nii palju, et tiiaks kui praegu saame. Enchanteks pikkeksi ka vist vorsti ära. Ja äärotsalt on kuredi. Nagu iga maailma kohta võiks mingi eraldi see olla. Nii et teeme seda. Meh, lihtsam. Ja neid läheb ka vaja. Vist, võibolla. Ei tea. Ma tahtsin, ei mäleta mida. Nii. Holy shit, kui palju see on. See on nagu fucking ant farm juba. Oota, kas ma näen sinna alla välja?
Megint normális bel. Come on, mate. Noh, niin. Aga ma tulen võibolla tagasi, kui mul on kõik siit ära korjatud. Sest ma tean, et teile meeldi niimoodi vaadata. Jah, jah. Nii et näeme siis kuskil, kus ma juhtun olema. Nii et näeme. Oleme tagasi. Wow, fuck, kodus. Nii, ja nüüd hakkab see uiemine pihta. Nii, nüüd see EMS on kinni pandud. Et ma loodan, et see ei salvestanud seda. Tahaks nagu... Mida suva? Tahaks teada, mida nende energy kristallitega teha saab. Nagu peale selle... Oh, MFE-d läheb aja. Oh, HV Transformer. Lapotron kristall. Oh jaa, nanosuit seda teeme. Jaa, nanosuiti teeme. Tavai, tavai. Raakkarbon mesh, kus ma seda siit saan. Okei. Okay. Keegi ütles mulle, et ma teeks midagi, ma ei mäleta, mis... energy! See... collect... What see sit. Red matter. See on MK2. Mina saan sellest nii aru, et nagu see võtab päiksest energiat, siis kannab üle. Et saad põhimõtteliselt seda niimoodi toita. Huvitav, kas see saab ka... Holy shit, kui mõtletu. Paned siia, siin on siuke. Ja palun väga. Aga hakkame siis nüüd nende pumpade kallal tüütama. Et meil on kahte vaja. Kahte mining velli. Ja siis kahte iron gear'i. Seda... kas meil on ironit? Kui meil on üks juba. Jep, teadsin, et mul oli stack kuskil. Nii. Päris hea mõte oleks need siit välja võtta. Need siia toppida. Ja siis need ära sorteerida. Nii. Ehk siis anna mulle puitu. Puit on juurde vaja. Siis on meil vaja... teeme kõik selle dark matterisse. Lootes, et ei tule rohkem. Nii. Nagu ühte dark matterit täis. Nii, nüüd hakkab see craftimine pihta. Niimoodi. Ah, fuck. Ma ei tea, ei olegi nii hullu. Nii, siis oli vaja ühte seda pikkaksi. Vaatame, kas ma mäetan peas seda. Ja seda... jaa, iron gear ikka. Oleks päris hea mõte. Noh, aga ma teen siis juba selle. Ühe iron pikkaks veel. See on siuke kohe valmis. Kahju, et need ei stacki. Mulle mõnes mõttes meeldib, nagu, mitte niuke väga kuulus olla, aga niuke, teate küll, niuke keskmine. Ei meeldi sellepärast, et kõik nagu tahavad kogu aeg videot teha.
Ära ütle, et mul ei ole klaasi. Ja ei olegi vist. Ootud, wow. Nii aga. Ja keegi ütles, et ma teeksin neid. Iron furnaseid, sest need pidavad kiiremini küpsema. Või küpsetama. Nii, vaibolt tšekime need üle. Ja, ma olen muidu jätnud kogu aeg. See on ka täis peaaegu, anna mulle pärerot, siis anna mulle see kuld. No see. Mul on veel üks alg... Minge pekki. Miks mul seda vähele? Ma võin ju selle panna näiteks siia. Ja siis siia otsa selle veel panna. Ja ka kõik niuksed asjad lähevad siia. Nii, vaata nüüd meil on need klaasi vaja suht. Nii, ja me võime... Meil on 16 klaasi vaja, siis sinna on 15. Nii. Nii, nüüd on kaks pumpa. Tahaks, et tegelikult see päev oleks. Nii, ja miks ma ei saa magada? Allo! Ah, nii. Ma ei tea, miks on keskel ei saanud. Nii. Ja nüüd... Üldse, et seda sugar cane meil enam vaja ei lähe. Ahaha, tõtta, me hakkame nüüd vee alt seda vedima. Nii, nii palju kui mina mäletan. Vaata, selle alt pidi vist. Oh, seda ei saa vee all lasta. Nüüd päris putsis asi. Miks ma ei... Masendab. Nii. Ja see on... Wow, alla on vett vaja. Nagu kogu aeg püsivad vett. Nii, siit tuleb kogu aeg. Jah. Nii, nüüd on põhimõtteliselt vaja 4 steam engine'it. Nii, oota. Siin on korralikult. Ja varsti teeme niimoodi ka, et see sorteerib ise kõik. Ja teeme kõik need koaliks. Loodame, et niukest kallimat asja ei tule. Ei paista. 35. Väga hea. Nii, ootaga. Läbe Steam Engine'id. Miks sa... Tahaks nende command õppida. Et jah, nagu Toner ütles. Siis võib sest ära mainida ühe kindla ala. Nii, ootaga. Oodake Steam Engine. Nii. Nüüd on vaja 4 kokku 8. 16 on kiiri. Nagu, ta on niukest tõesti, kui kõik enda sita niimoodi lihtsalt ära panna. Fuck. No jah, see päris ei käi sinna.
Et aga selle ühe, ei, selle ühe pumba jätame siia praegu. Nii. Mida ma tahtsin? Ma tahtsin teha neid pistoneid. Redstone'i. Ja ironit leiab siit. Ironi viskasin siia. Nii. Peaks piisav olema. Ma ei tea, nii palju puitu äkki. Ja kokku oli vaja 16 pistonit. Nii, siis tuleb see sinna. Ma ei tea, loodan, et tuleb 16. Nii, siis tuli hästi palju neid kuradi hammasrattaid teha. 32 vist. Siis tuleb veel kõik need stone nendeks ümber teha. Okei, see ei ole jah nii hull. Ja ta teeme ei, Nii. Läheb 16 klaasi jälle. Arvatselt ei ole jälle. Jep. Mulle üks klaas. Või mitte klaas. Kust võib ära võtta siit? Ma ei taha, et maas oleks niisuguseid pohvid auke. Siis varsti võib selle sticky pistonitega asja ära teha. Nii. Wow. See oli huvitav. Ai jaa. Huvitav. Nagu, et kuidas see pani sinna ja siis nagu, nüüd mul läks seda vaja. Et jah, teeme need Steam Engine'id ära ja siis ma lõpetan osa ära. Fuck, mul ei ole pooltki nii palju vaja. Masendab. Aja 16. Meh, võtame sugar cane'i. Ja selle klaasi metan sinna paika. Muidugi ei ole cobblestone'i. Nii. Vastupidi. No, osad asjadega oli õigesti arvestatud. Lihtsalt nii, 8. Miksesle? Oot. Nii. Haige, suht. Nii see siia. Nii. Ja ma lõpetan osa siin ära, et järgmises osas paneme need. Mille peal ma lendan? Ja täpselt. Et see oli seal kuskil. Paneme sinna selle pipe ja siis teeme combustion engine'id ja ühendame need quarry'ga ära. Nii et like, sub ja comment. Mina olen Terminat. Ja näeme
Järgmises osas. Niin siis. Aa, see ka, et... et kui te nagu... Et ma eeldan, et enamus teile meeldis see Jossuboi mõnitusvideo, et kui te tahate seda veel, siis minge ta sinna channelile ja kommentiga kõige viimase video peale, et mingi, et mille sa uue teed ja niimoodi, et pane see juba üles ja niimoodi, et siis saan mina jälle uue paroodi teha, et jah, kes ei tea, et siis see jookseb samamoodi nagu tema seeria, minul tuleb uus video, kui temal tuleb nagu selle laini kohta, nii et, head aega!